Chảu pang mì đảy khăn phung tây khẩm thu tị. Tây ê. Bà cô ấy lấy cho ông thầy này. Phải, phải. Ông thầy có rồi, bây giờ bà cô là phải làm. Chào em nha. Cùng nha. Chưa ngủ à em ơi? Ƀing ma lòng tu cảu chảu pang. Quan lòng ai là vàng chảu lễ ơi. Mẹ đi đốt nha. Đi đốt, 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 đốt cái đây. Phải, phải cái chảu ê. Cái then bye bye. Cô ơi, phải lô cô ạ. Cô thầy ơi, phải lô. Chào con chưa ngủ à, Trang ơi. Cắm hai cái tăng phải đi, bay, tại bên một chầu. Ông có phải chưa, ông nộp về. Ông nộp về, ông nộp. Nè, phải lốc cái giếng đấy, ông mà Trang, tem thử lô Trang. Chưa ngủ à con ơi. Mẹ làm ở gần nhà thôi. Kênh Vi ơi, Kênh Vi chưa ngủ à? Ủa đi con ơi. Au khảu pay tếp cau đa. Con thầy làm tí mới ngủ thầy ạ. Ôi dồi ôi, 12 giờ rồi nha. Vâng. Khắc thầy Chẻo, đi ngựa dẻo thế thầy ơi. Đúng rồi. Mấy thằng thầy Chẻo này đi ngựa nó cũng dẻo mà. Măn đang hăn dẻo này, hết không bán dẻo mà cả coi về. Cân hấu, cân hấu, cân hấu. Các thầy Chẻo đi ngựa dẻo thế thầy ơi. Chuẩn quá chị ơi, đúng rồi, chuẩn quá. Hả đi, bác đi. Em, chị chào em yêu. Em ơi, xem con thơ chị dạy nha. Nào đi, bốc lên đi. Bốc lên đi. Nào, em được chị. Chào em nha, em đừng quá quen của chị. Boi nong bốc khảu hả chăn dẻo dài. Khảu say ti dẻo dài dẻo dệt. Hảu có phả pên ơi, hảu say đa luông đến chốn ấy. Thôi thôi à, hảu thưng nảy lê già lô, nong ơi, hảu thưng nảy lê thôi. Văn phục nong đang pay ô tô mơ khửn ti nẳng sơn kin lảu. Đúng rồi, con thứ của chị dẻo mà. Thế có lấy người con gái nữa không? Chị ơi, lấy người con gái làm con thứ được không? Đây này dẻo lắm. Tắm đi. Đảy săng à. Chị, cô biết chị à? Đúng rồi, chị này dẻo mà. Sắp làm con thứ của chị rồi, em ạ. Sao đến bây giờ chưa ngủ, 12 giờ rồi. Tập thể dục. Bang pi này chiu dả mưng ơi. Măn đảy lố, nả ơi, măn đảy hết đi. Đảy lố, đảy lố, à, nả. Đúng là con thứ của thầy làm thật là dẻo thật. Ấy à, con thứ. Đúng rồi. Con ơi, về làm với thầy đi. Anh mệt rồi, anh nghỉ thôi, anh đứng cho xem thôi. Đẹp á. Bố mẹ em biết rồi. Vâng, bố mẹ em biết rồi. Chưa. Hãy cái này nó pua với kín lẩu mình là nhanh. Tính bán nó pua. Mình tại mà phải. Tại mình à, phải là nhanh thêm. Mừng. Măn pi lai sư ra mắc cái nhảy măn heo bay. Măn sang chiu heo. Đảy lố nả. Bạn lắng ngồi phạt măn này. Đảy ra, đảy ra. Ừ. Nếu mà Năng mà xỉ tu, năng xỉ tu pi, au pay ét ton chọt ton sơng đi à. Mà còn chi để bằng thơm kìa. Bằng này cũng bằng thơm bơ, mày bên chi để bằng này, bằng này cũng bằng thơm. Bằng này cũng bằng thơm. Em ơi, sao bây giờ chưa ngủ? Au nhăng chu tang các tăm lông mác tang vi dâu cơi sạc đầu mác cơi son dâu lốc câu nón là cơi hâu ác đi kiăng tui thu căm mau mác may hoa quang. Ác kem nhớt kem nhị tăm kem pi kem nón kem pi kem tăm theo áp lông chốc câu áp tăm lông vạn chế. Bi đảy. Kiêu lê mi lai mon lô, kiêu pang mi lai mon lai, lai dư tập tu lai. Chết rồi. Bà mẹ bảo là không được. Con chưa múa là không được. Tăm pang mô hư pang thu. Phạt được thằng béo rồi. Nhưng thằng gầy không. Xem hay lắm. Xem hay lắm là em ơi. Lúc nào chuẩn bị, chị chuẩn bị là tháng 6 là đi vào trong Nam ư? Gia Lai ư? Xem các con thơ của thầy. Kinh pay mư lông ngủ ăm ơ, kinh lông ơ khổ lai, kinh lông tù pa cai tơ năm lơ, kinh lông tráng ai lung ơi mị pon đang. Ngước ơi mị pon tong, lung ơi là mị pon tong khân ma, ngước ơi mị pon đang ma khân. Pon đang khân ma các binh ma con nhiệu dăm gian, pon đang khân ma các binh quân con a nam dăm giòn tè binh ma luk kiêu nhang xế lị qua sông, binh qua nam mưa con nam xế pang qua hà ai ơi. Con thơ. Lung yêu tinh qua ai đa qua, con nam kinh cơ sông nơ là cũng đa rồi. Lung yêu đóng tiêu vàng ao khoan ơ, con nam đóng tiêu ngân ao may, lung yêu đóng tiêu vàng pần quan, con nam đóng tiêu ngân. Bây giờ mày chưa ngủ. Lung yêu pân chiên tay xê pang, con nam pân quan ao luôn xê lê xê ao thiếu lê qua sông, xê ao pang qua hai ơ. Lung yêu đóng tiêu vàng đa qua, con nam đóng tiêu ngân đư là cũng đa rồi. Mẹ ông rửa. Mắt thì biết buồn. Hay quá, không biết buồn ngủ rồi thầy à. Thế lúc nào sang nhà thầy chơi đi. Còn đi công ty bây giờ lại làm ngay. Đây à? Ê, vay kết bạn cho thầy phụ ơi. Mẹ mải à, vay hết ơi. Vay hết ơi. Hết sắp pả sủ là khảu luôn. Sủ ra. Văng tu phén, văng tu tô. Chưa được đâu, con ơi. Thầy vẫn còn làm mà, đã xong, đã cá hải đâu, chuẩn bị cá hải. Làm hết rồi đó, con. Bao hết rồi đó. Luk kiêu lông chắp ên phu a ngai. Chắp ên phu ngai, con nam chắp tay phu ta. Mư ching ên na nha la cha. Na nha cha mư kai đang thầy thơ. Thầy thơ năng ma ác đuôi a nam. Năng ma ác đuôi nam. Cha ơi năng sa na đuôi. Một cha ba bốn anh em đồng non con thơ. Một cha ba bốn anh em đồng non con thơ. Xê ao lê lư pa chong, xê ao nhang thiêu pang pa. Thầy thơ lòng ai mi thuộc lầm. Mi thuộc lòng ai bố thuộc lầm. Cha ơi lòng sông bố thuộc mò. Luk kiêu ao ma na bóc lòng chè. Luk kiêu ao ma bóc lòng chè. Con nam ao ma ba ma lòng đay. Chắp ên mư phu ta đa qua. Mư phu ta đa qua, chắp tay lòng phu ngai đa rồi. Nó là bay vợ luk kiêu dù. Tôi làm. Ôi, bà ơi, đi lấy cái chậu to cho con vịt xuống hộ con đấy. Để ao khắn à? Tu nọng binh đế dọa hư non đua hư. Nọng binh đế non đua hư. Tu nọng binh đế, măn du này mi, du hơn mi. Tu nọng binh mi. Ra cái mà măn năng ăn mà ao khắn. Lấy cái áo này. Lấy cái áo này đây. Lấy cái áo à? Lấy ăn áo, ăn áo không? Ngồi đây, ngồi đây, ngồi đây, cứ ngồi đây đã. Lấy cái áo về đây. Pla các ꞌva ꞌna bản lưng sí. Ca ꞌminh pay phúc ꞌlụk cón ꞌna quan. Peo mẳn ăn dê. Ca ꞌminh các ꞌmướng lăng tăn ta. Sai ơ tô tên tơi ꞌmướng ꞌna tăn ꞌna ꞌminh. Ta ꞌhội ꞌcoi ta ꞌna đi. Khai tốc khai tăn ꞌna ꞌminh. Kiêu tăn ꞌma ác sí pang. Xê lê ca hái bô ca đai. Đang đi bang bác pay lòng sông. Đang bác pay lòng hái thung a qua. Thung bao ơi, thung a qua na thung qua. Sa pao tam tê lơ bang ma li li. Lơ ca tơ lơ ca nư. Lơ tô thiu lê ba la sing. Tô ao năng ơ tong tam măn nưng ngả si phung. Tô cau bang ba la sing. Tô ao năng ơ, phai chạy ra đòn thăn. Đòn đi a thiếp chủ cho đi. Tô ao năng long khai bấm pa. Tô ao năng song thăn cái cô. Tô đai lê mua a lô. Tô thu mụ tai cai. Tô ao khổ cai phân. Tô ao phân hô ba. Tô pê đa ta ya ta. Tô ao khổ bưng lăng. Tô ao chổi tăng ca. Tô ao năng tui kẹo tui thư. Tô ao khổ khao ngã. Ăn thịt lơ bang pay ya đi. Mà ô nị treo lơ. Ua xê pa. Xê pa. Chăn sư lư ba na ya đi hư ai khu mi. Chăn sư lư ba na ya đi hư ai khu mi. Ya na chăn sư ba na ai đai a thung ư. Chăn sư lư ba na ai đai a thung ư. An ti ngô. An ti ngô. Nghe a na số pê lư văn tai là hào ư trên tai. Nghe số pê lư văn tai là hào ư Nả xí lì pay ca sông a thung ơi. Xí lì pay ca sông ơi a thung ơi. An phin lu. An phin lu. Nả xí pa lư pay ca nả hai ơi lê nả. Xí pa lư pay ca nả hai ơi lê nả. Nả chăn sư lê ung ca nả thung ơi. Chăn sư lê ung ca nả thung ơi. Pang nả. Pang nả. Nả chăn sư lư pang lau a ho ơi song lê. Chăn sư lư pang lau a ho ơi song lê. Nả song pang lư pay ca sông a thung ơi. Song pang lư pay ca sông ơi a thung ơi. Nả lê nả. Lê nả. Nả ca song lư pay da la ngai ơi đam đa. Ca song lư pay da la ngai ơi đam đa. Nả chiêu lê hự ba sing a thung ơi. Chiêu lê hự ba sing ơi a thung ơi. An lê nả. Lê nả. Nả ca song lư pay kiu a khay ơi pang nả. Ca song lư pay kiu a khay ơi pang nả. Nả khăm ai lư nẳng kiu mau a thung ơi. Khăm ai lư pay kiu mau lư a thung ơi. Kiu khay. Nả kiu mau lư tu nong a bok ơi kiu pinh. Kiu mau lư tu nong a bok ơi kiu pinh. Nả kiu khay lư tu nong hao a thung ơi. Kiu khay lư tu nong hao lư a thung ơi. Nả lê nả. Nả ca song lư pay ca a tu nơ pang nả. Ca song lư pay ca a tu nơ pang nả. Nả khăm ai lư cai nim la a thung ơi. Khăm ai lư cai nim la a thung ơi. Nẳng lê. Nả tu pơn lư lăng hô a bang ơi nẳng mi. Tu pơn lư hô a bang ơi nẳng mi. Nả tu ha lư nai ô kim a thung ơi. Tu ha lư nai ô kim a thung ơi. Lê nả. Lê nả. Nả ca song lư pay cắt a khak ơi pang nả. Ca song lư pay cắt a khak ơi pang nả. Nả khăm ai lư đảy cắt cau a thung ơi. Nả lê nả. Nả khăm song lư pay tê ba sô ơi pang nả. Nả khăm ai lư pay tê cau a thung ơi. Nả tê phư. Nả cau đai lư tu ba la đê ơi tê phư. Nả cau bang tu ba sing a thung ơi. Nả lê nả. Nả khăm song lư pay cua bok ơi pang nả. Nả khăm ai lư nẳng cu ba a thung ơi. Nả lê nả. Nả ca song lư pay cai a chê nơ ai pang nả. Nả cá hải lơ pay hỏi pân nả thu ơi. Nả cá nả pé khổ pay lòng hai ơi, cá ơi. Nả khôn sai pay lòng văng a thu ơi. Nả đi nả. Nả cá song lơ pay đo nả vi ơi, ai pang nả. Nả cá mải lơ đảy đon khăn nả thu ơi. Nả năng đi. Nả pé đạc pay tai la lô ơi năng đi. Nả pét kéo pay tăng khăn nả thu ơi. Nả đi nả. Nả cá song lơ pay cao a ma đơ pang nả. Nả cá mải lơ pay cao ê nả thu ơi. Nả cao hư. Nả tu lơ đảy meng a pé khư ơi cao ơi. Nả cha se khư đảy ping ê nả thu ơi. Nả chu thu. Nả hôn sung lơ pay cheo a mang ơi cheo po. Nả hải ca náo coi ma thùng ca ơi. Thuông khai táp khả a cheo lơ. Cheo mang khăm ca đi a năm mơ đê. Cheo mang thùng năm đa wa xe khăn. Xe piao tư lục ma lên la. Ao tư lục ma lên lục. Khăn lơ ban chính a cha. Ao thuông khai tớp khai a cheo lơ. Cheo mang khăn lơ ca cô bơ. Cheo mang ma bơn bơ ca nà qua. Ao thuông khai tớp khai cheo lơ. Cheo mang ma thưng ya văng kheo. Cheo mang a thưng ngu ăm bơk thưng ngơ ta hô lai. Nưng ma lòng ta tơ ya pay sa. Thap pau vi ya lòng ta. Chao khăn nong bốc. Nong bốc lơi ổ hùng quan tiêu nàn màu qua đang bốc số. Đi ơi, đi đây nong ngang ngủ ăm ớp lơi nha. Mà nong ta tặng pay sa, nong ta tặng pay sa, nong pay sa, pay sa. Nong mơ khăn, nong đây ung khăn nong mơ. Nong ơi, bơ đây lòng em nải mà păm phóng ngân này, beo ơi. Nong ơi, bơ đây lòng em bằng mà du anh. Sư tỉ nong à, cái này là sư cái nong đu. Ủ au khăn nong mà khăn la đơ bạc thi chang, bạn au khăn nong khăn đơ ngân chính. Ủ au khăn nong mà ốc bùa bớc, bạn au khăn nong mà ốc đơ cô đai. Ủ au khăn nong mà ốc ti pa cai tơ nắm. Nong ơ, pay mơ nong pha mi phu ca, pay mơ nong pha mi pha hung ơi. Nong ơ, pay mơ khảu súc lục khảu tô nẳng dai, pay mơ pau ngai lục khảu tô nẳng đen ơi. Ủ au khăn nong khăn ư ai đa la qua, bạn au khăn nong khăn na song đa đô. Ô, thầy chê phủ au bi khảu tên phủ bưng qua, bạn au khăn nong khảu tên na qua bưng qua. Nong ơ, nhặp khảu sạc tên ơ, nhặp khảu đăng meng khuê, khăn nong bô đảy siêu pay ôn, khăn bô đảy siêu lang. Đa đảy pay siêu lang tư phượng, đa đảy pay siêu phượng tư phượng. Thầy kê au bi nong mơ păn, thầy đông au khăn nong mơ đê eo vang. Bi nong a, pay mơ khảu tên phúc say ai, khăn nong pay mơ khảu chang na cải say đô. Thầy kê au thi vi chính chăn, thầy lông au thi khăn chính sư, thi vi chính sư khăn nong pay mơ chăn. Sa môn chết phek nong mơ chăn, au đảy thi ôn khăn mơ lê, au bi nong pay mơ khảu tên phúc đôi non. Khăn nong pay mơ khảu mòn đôi đô. Thầy kê au thi vi chính chăn ca, thầy lông au thi khăn na chính sư. Đảy thi vi mơ păn, thi ôn khăn mơ leo, khăn nong khảu tên phúc pay non. Khăn nong khảu mòn pay đô, nhặp khảu sạc nong tỉ đen, nhặp khảu đang nong tỉ meng. Nong ơi, tự này đi đảy nong lại pay păm. Mà về nong hay là vắng pay đô, chạy păm vào cơn nong, chạy đô, đòi cơm, chạy ao cơm, lết tộc tan kê mà khang tộc đô. Ô, mưa nắng sông, đã qua không ngăn nào rồi, khai tao khai à, tao khai à, tao khai à, treo ơi, treo ơi. Treo lửa hạt tiếp khả năng đô tô trà. Đi này đi tông thảo mượn này mượn tông à, tông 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 văng hò. Tông au quan pí bay lông tông, tông au quan pí ma bay lông ai, tông au nhang bay ô lông tông, tông au lông tai tông au ai. Tông au nhang ôn ai la bơ văng, tông au nhang ôn tai lông ai. Bơ mai tưng bay na la tu văng, tu ta tưng ma lông bô đai a. Đai ba tu tưng bay a, công an tông tai lô, đường lô tông canh ơi. Au tông ai tông tai la treo lơ. Tông tông treo ma. Treo ma ba nước pí a, bơ mai treo lơ ba tai tông tai ai. Chào các bạn nha, máy mình hết pin rồi.